Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor, byenveni pour swiv. Basketball, randevou pour en lot tournwa sanpyon klib Losean Endyen i lannen prosenn, kot Mont Fleuri e COSPN i annan zot tit pour al esey defann. Pour Mont Fleuri, zot ti azout zot non lo lalis bann lekip larezyon pour ranport sa tit, menm si zot pa ti kapab fini sa tournwa san en defet. Menm si zot ti fini sa tournwa avek en defet. Se lot lekip lokal, Beach Challenge, ki ti bat Mont Fleuri dan dernyen match yer, me sa defet pa ti anpes Mont Fleuri selebre zot premye sikse dan sa tournwa sanpyon klib. I ase rar dan spor vwar en lekip selebre apre ki zot in perdi, me pour Mont Fleuri ti en leksepsyon. Malgre perdi 50-54 kont Beach Challenge yer, me ti ase pour fer zot fini sanpyon sa tournwa, premye fwa ki Mont Fleuri i ranport sa tit sanpyon Losean Endyen. Mwan, fransman, mon dezapwente lafason ki nou zwe. E mon konpran en pti pe, annan bokou injuries, me selman mon krwar nou ti kapab fer pli byen. Wi, pour mwan, mon pa satisfe, mon ganny en konpetisyon avek defet. E i ti a pli normal si mon ti win sa game. La ti a dir mwan, wi, sanpyon. Mont Fleuri ti'n bat Beach Challenge 57-50 dan premye round, en lekar 7 pwen ki ti pou antre dan zwe dan rankont dezyenm round yer Palais des Sports. Sitiasyon ti koumsa, si Beach Challenge ti anvi fini sanpyon, zot ti bezwen fer viktwar par lekar plis ki 7 pwen. Pa ti mal konmanse pour bann zwer lantrener Michel Malbrook ki domin premye kar ki zot ti ranporte 13 lo 7. Me Mont Fleuri ti amelyore dan dezyenm kar, la bann zwer lantrener Tony Juliette ti kapitaliz byen lo febles zot oponan, sa ki sa lekip an blan ti pe fer pli byen, se ti skor basket. Dan sa dezyenm kar, Mont Fleuri i skor 17 pwen konpare avek selman 6 pour lekip Beach Challenge. Lafen sa premye lanmwatye, Mont Fleuri ti devan par lekar 5 pwen, 24 lo 19. Mont Fleuri ti byen lo semen gard son parkour zero defet dan sa tournwa, me ti ankor annan en lanmwatye pour zwe. Trwazyenm kar ti en vre batay ant sa de lekip lokal, apre ki Mont Fleuri i ouver lekar 13 pwen, 34 lo 21, Beach Challenge ti kapab retournen pour ferm lekar par 7 pwen, 38-31, lafen trwazyenm kar. 7 pwen ti reste bon lavantaz pour Mont Fleuri antre avek dan dernyen kar, me ti en dernyen 10 minit kot Beach Challenge ti vreman donn tou, anmennen par zot kaptenn Simon Malbrook, Beach Challenge i egaliz skor 43 partou, e depi la, tou ti posib. Menm si Beach Challenge ti perdi zot zwer kle, Irene Bao, akoz blesir, me sa lekip an ver ti reste konpetitiv ziska lafen. 3 pwen Tasha Barbe i met zot devan 51-50 avek en pti pe plis ki 1 minit pour match terminen. Mont Fleuri ti reste kole lo son 50 pwen, Beach Challenge li ti azout ankor 4, me ler Boniface i mank sa dernyen lesey, dernyen laliny 3 pwen, Mont Fleuri i perdi par lekar selman 4 pwen, 50-54, ki fer zot fini sanpyon Losean Endyen dan zot premye partisipasyon. Bon, definitivman, dan kan Mont Fleuri, e tou son lodyans, tou son bann dimoun ki ek li, son management, pour zot sa i en gran keksoz, akoz i en keksoz ki zot ti pe get devan, ok? Zot ti pe look forward depi avan. Menm si ti pou annan bann lezot tim, nou ti pou aranz nou lekip pour nou sey lager pour nou ganny sa konpetisyon. E management Mont Fleuri, sa i en keksoz ki zot ti pe look forward. Ti doub selebrasyon pour Mont Fleuri, zot zwer Nizeryan, Tokunbo Olasekiban, i osi ganny vote meyer zwer, e zot zwer Malgas, Harry Soa, meyer skorer sa tournwa. Pour Beach Challenge, menm si zot ti kapab anpes Mont Fleuri fini sa tournwa san en defet, me alafen zot ti bezwen aksepte lakoup dezyenm pozisyon. Fransman, nou ti anvi win sa sanpyona, me i malere nou, nou win ek loner, me selman nou pa'n reisi ganny sa tit. Pour sa, mon felisit mon lekip pour premye fwa ki nou, konman en lekip, nou pran par lo later Sesel pour sa konpetisyon. E mon krwar nou annan en lekip zenn, e mon krwar nou pou kapab make it dan bann lezot sanpyona ki annan ankor dan lavenir. E pour bann lekip zonm, match desiziv ant sanpyon Sesel, Premium Cobras, e sanpyon Madagaskar, COSPN, in montre ki bann Malgas i ankor par devan nou dan sa spor. Pour Premium Cobras, ti zot premye defet dan sa tournwa, me sa enn ti pli enportan, rezon ki ti anpes zot fini sanpyon. Alafen, ti en defet par lekar 16 pwen, 86 lo 70. Apre bat klib malgas Cospn par lekar 1 pwen, 67-66 dan premye round, Premium Cobras ti konnen ki selman en lot viktwar ti pou asir zot tit sanpyon sa tournwa. Me evidan, lekip malgas ti'n al fer byen son homework e zot ti fer ladiferans boner dan premye kar, kot zot ti annan lavantaz 8 pwen, 20 lo 13. Depi la, sa lekip viziter pa ti vir deryer, zot ti netman domin Premium Cobras ki ti paret napa okenn solisyon. Lafen sa premye lanmwatye, sa sanpyon Madagaskar ti annan lavans 16 pwen, 45-29. Premium Cobras ti eseye, me ti mank bokou dan zot kalite zwe pour ferm sa lekar pwen. Lekip malgas ti annan bokou abilite, zot nimero 23, Livio, ti partou e sirtou adwat lo son bann shooting. An plis, lantrener sa lekip ti pe servi byen son ban. 67-50 an faver sa lekip malgas, lafen trwazyenm kar. Tou ti depann dan dernyen 10 minit pour Premium Cobras. Wi, bann zwer lantrener Dominique Pillay ti eseye e koste par 10 pwen, me yer ti senpleman en lekip Cospn tro for pour sanpyon Sesel. Alafen ti viktwar par lekar 16 pwen, 86-70 pour Cospn, ki selebre son premye tit sanpyon Losean Endyen. C'est un parcours fantastique de mes garçons. Je me souviens encore, il y a 10 mois, on dormait dans des caves pour pouvoir faire nos championnats à côté des chiens. Et aujourd'hui, on est dans un hôtel 5 étoiles à remporter un titre international. C'est fantastique, ils ont fait un match de rêve. Voilà, je suis très content du parcours qu'ils ont fait. Je remercie le staff, les ministères, toute la police nationale qui était derrière nous et tous les Malgaches qui étaient là aujourd'hui pour nous aider à gagner ce grand match. Mais là, c'est quoi à présent ? Maintenant, c'est l'Afroligue et on va se préparer parce qu'on va y aller et on va aller représenter Madagascar à l'Afroligue. Pour Premium Cobras, ti zot premye defet dan sa konpetisyon, me enn ki ti pli enportan, sa ti fer zot fini dezyenm. Pour perdi en final koumsa, i en pe dezapwentan. Me selman, mon bezwen remersye mon bann zwer. Nou'n zwe sis game dan 7 zour e nou'n byen konmanse. E malerezman, mon krwar dan sa game, si nou pa ti'n les lekar kit nou en pe tro lwen, dernyen quarter, nou ti pou kapab fer li si score ti en pe pli pre. So, by the time nou reantre dan zwe, letan ti'n fini ale, score ti tro lwen. But mon bezwen remersye Malgas, ou konn zot, zot zwe byen, zot accuracy i very high, zot passing i bon, zot fundamental i bon. Me nou ti bat zot premye game, mon ti krwar nou pou kapab fer li. But i en dezapwentman. Selman mon bezwen felisit mon bann zwer. We did very well all through the tournament. Lot lekip Seselwa, Beau Vallon Heat, li ti fini trwazyenm apre bat Mahebourg Flippers dan match klasman. Pour bann pri endividyel, zwer Togole dan lekip Beau Vallon Heat, Jimmy Williams, ti fini konman meyer scorer, e meyer zwer sa tournwa an zeneral ti pa lot ki zwer Cospn, Livio. Mon kontinyen avek foutbol, en viktwar lo Light Stars dan son dernyen match pour asir Red Star Defence Forces sanpyon Lig CPL premye divizyon pour sa sezon. Sa lekip i osi lesel ki pa ankor perdi. Yer zot agrandi zot rekord pour vin 21 match lig san defet. Zot 14yenm viktwar yer ti lo Northern Dynamo pour zot ouver lekar 5 pwen devan Côte d'Or. Ero lekip Red Star Defence Forces dan sa match yer Stad Linite ti atakan malgas Jocelyn. En viktwar pour tou le de lekip ti enportan. Red Star Defence Forces ti oule reste favori pour ranport tit Lig Premye Divizyon e Northern Dynamo ti pe mazin bouz pli lwen avek zone relegasyon. Me selman 3 minit ti ase pour Red Star Defence Forces fer en diferans ler ki Dynamo i perdi posesyon an deor kare penalti, atakan malgas Jocelyn i sirprann zot, i ouver son kont dan sa match, skor ti'n ariv 1-0. Me sa lekip adverser sorti Glacis ti pou reponn tre byen apre, swivan en corner Marcus Maria dan kare, golkiper Jérôme Dingwell i met en bon parad pour aret shot Aldo Dufresne. Depi la ti kler ki golkiper Dingwell ti pou okipe, sirtou ler ou pran kont ki Dynamo i lager for kont bann gro lekip dan sa divizyon e batay kont Red Star pa ti en leksepsyon. Lo free kick ki swiv, Francis Moumou, goalkeeper Dingwall, ti fer en lot save. Me Red Star ti ava'n kapab double zot lavantaz dan sa premye lanmwatye, dan en match preski dir balanse, me Jocelyn pa ti reisi pase devan goalkeeper Franck Moutoni. Apre sa, Dynamo ti retournen avek en lot zwe ofansiv, letan ki Moumou i santre, Moussa N'Dji i vwar son lesey pros obor target ganny sove. Bokou kredi ti devret al pour sa goalkeeper Dingwall ki ti pe prezerv lavans Red Star ziska ler. Dynamo ti kontinyen reste sa lekip danzere dan latak, kree plizyer loportinite. Lo free kick, Kevin Estico ti zoli lesey latet Moussa, me pli top ankor ti parad goalkeeper Jerome Dingwall ki sov son lesey. Red Star pa ti neseserman ganny laliberte dan kare adverser mannyer zot ti oule. Isi, Jocelyn i persiste e santre lo dezyenm poto, lesey ansyen atakan Malgas Revengers, Roger Michel, ti ganny arete par keeper Moutoni. Sirman bann spektater prezan ti pe vwar bokou aksyon, me dan kan Northern Dynamo, zot ti ankor trankil. Dynamo ti met plis presyon, kot menm free kick Radio Manan ti tap lo crossbar. Dynamo ti apre sa reste sa meyer lekip dan latak, me pa ti pe kapab bat goalkeeper Dingwall. Isi, i sov lesey free kick atakan Gambyen Moussa. Pour sa ta sans manke, Red Star Defence Forces ti pre pour azout en dezyenm gol, si pa ti crossbar sov lesey Travis Scott, e lo rebound Coralie pa ti kapab fer nanryen devan en Dynamo solid. Skor premye lanmwatye ti termin 1-0 pour Red Star, me apre boner dan dezyenm lanmwatye, Malgas Jocelyn ti kas rezistans Dynamo e menm touy zot lespwar retourn dan sa match, letan i skor avek en shot siperb pour fer skor vin 2-0. Sa ti dezyenm gol personnel sa atakan Malgas. Dynamo an ble ti'n devret omwen redwir skor 2-3 minit pli tar, ler Lucas Panayi i santre, Radio Manan i met son header off target. Dynamo ti pe sibir avek sa kantite sans manke ki pa ti pe reflekte dan skor ditou. Toudmenm, sa lekip baze Nor Mahé ti reisi skor en gol konsolasyon dan letan adisyonnel lafen match, ler ki defanser Darren Gonzalve i santre, Radio Manan i redwir skor 1 lo 2. Me Red Star Defence Forces ti tenir pour fer viktwar e reste san okenn defet dan 21 match lig sa sezon. Swivan sa viktwar, Red Star Defence Forces i kontinyen okip premye pozisyon lo klasman avek 49 pwen, sa i 5 an plis ki Côte d'Or ki dan dezyenm pozisyon. Aprezan, Red Star i bezwen zis en viktwar pour ranport zot premye tit lig premye divizyon. Sa 3 pwen ozordi pour nou i ti vreman neseser, akoz nou konnen pour dir Côte d'Or i annan 2 pwen par deryer nou, e i osi annan ankor de game. Alors nou ti bezwen bate ozordi pour nou ganny sa 3 pwen, pour nou kontinyen gard sa lekar lo li. An gro, ki mannyer ou pou dekrir performans lekip Red Star? Eski ou pou dir zot en pe sanse tou, parski Dynamo i mank bokou sans kont zot, kwa? Mwan, mon pou dir Dynamo i osi bezwen sa 3 pwen. I santi, i konnen i ti bezwen sa 3 pwen akoz i osi dan en zone danzere kot i ete. Alors, in donn nou en bon game. E nou osi nou pa'n bes lebra, akoz nou osi nou ti bezwen sa 3 pwen. Alors, mon krwar Dynamo i osi i annan bokou sans ki'n manke. Me nou, nou'n ganny sans, nou'n servi sa de sans pli byen. Tandis ki Northern Dynamo, zot reste 9enm avek 15 pwen, zis 1 pwen par lao zone relegasyon. E ozordi, ti annan en lot match lig premye divizyon lo progranm, sa i derby ant le de klib Digwa. La se Anse Réunion ki sorti viktorye par 1 gol lo 0. Touzour ozordi, i annan Saint-Louis ki'n kalifye semifinal tournwa pour Lakoup Grand Case apre viktwar 1-0 lo sanpyon Lakoup Airtel, Light Stars. Aksyon foutbol i kontinyen demen avek lot match lig CPL premye divizyon, Au Cap kont Côte d'Or, ki pou konmans 5h30, Stad Linite. Sa i osi en match enportan ki Côte d'Or i bezwen ranporte, en defet pour sa lekip Pralinwa pou donn Red Star tit sanpyon lig. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Plis aktyalite sportiv, zwenn nou ankor demen.